Thanai kwrak salo Melaghar Indiranagar nong bato tongnai Karim Khan Gomati tuyo khochogwi phainai bwphang narukna thangwi tuyo khochagwi thangkha Aboni yagulo no Melaghar ni hor bwtharnai brindhiya te NDRF ni sebok rok jora kolokma ramwi tuyo Karim Khan no rutukmani yagulo no bono rutugwi manliya Paithago sangrong sali fungo amsini lukurok patimuni 100 meters haksalo Karim Khan ni koshok mangkwthwi rutugwi mankha Aboni logi no Melaghar thana te hor bwtharnai brindhiya rok no koktoma horka koktoma mani patimung thayo thangkha hor bwtharnai brindhiya rok phiaba Melaghar thanani police rok patimung thayo soguya hene kok siljaka amsini lukurok Aboni yagulo police rok Karim Khan ni mangkwthwi no postmortem khlainani bagwi sakam nogo tlangkha tabuk Melaghar thanani police patimung no tui najri tongo bureau report kokhara।